Conversation between bank employee and customer. बँक कर्मचारी आणि गिरायकमधले उलवणे. English version. Bank employee. Good morning, sir. Customer. Good morning. कोंकणी version. बँक कर्मचारी. नमस्कार सर. गिरायक. नमस्कार. English version. Bank employee. How can I help you? Customer. I want to open an account in your bank. कोंकणी version. बँक कर्मचारी. हांव तुमगेले कशी मदत करू शकता? गिरायक. म्हाका तुमगेले बँकेत एक खातो उगडू जाय. English version. Bank employee. What type of account do you want to open? Customer. Savings account. कोंकणी version. बँक कर्मचारी. तुमका खंयचो खातो उगडू जाय? गिरायक. बचत खातो. English version. Bank employee. You will need to fill out a form. Customer. Sure. कोंकणी version. बँक कर्मचारी. तुमका एक फॉर्म भरचे पडतले. गिरायक. निश्चितपणान. Bank employee. For ID, you will need to provide a copy of PAN card, Aadhaar card and 2 recent photographs. Customer. Okay. कोंकणी version. बँक कर्मचारी. आणि ID म्हणून तुमगेले पॅन कार्डचे आणि आधार कार्डचे एक झेरॉक्स कॉपी आणि 2 हालीकडचे फोटोज दिवचे पडतले. गिरायक. बरे. Customer. Do I need to make an initial deposit today? Bank employee. Yes, a minimum deposit of ₹1,000 is required to activate the account. कोंकणी version. गिरायक. आज म्हाका पयली किती डिपॉझिट करचे पडतले? बँक कर्मचारी. हय, ₹1000 डिपॉझिट करचे पडतले खातो सुरू करूक. Customer. I have the documents ready. How long will it take to get the account open? Bank employee. The account will be open within 15 minutes. कोंकणी version. माझे कागदपत्र तयार आसा. खाते उघडूक कितले वेळ लागतले? बँक कर्मचारी. 15 मिनिटात खातो उघडतलो. Customer. When will I get ATM card and checkbook? Bank employee. ATM card and checkbook will be sent through post to your registered address. कोंकणी version. गिरायक. म्हाका ATM कार्ड आणि चेकबुक केन्ना मेळटले? बँक कर्मचारी. तुमगेले ATM कार्ड आणि चेकबुक नोंदणी केल्ले एड्रेसा वयर पोस्टांतल्यान धाडतले.